Bobo nami tu hamu di saat giot sorang magolang anakkon nami. Hupasahat hami ma tu hamu hulahula i raja sian dohot hamu tangkas tulang nami. I ma da pangidoan nami raja nami. Mauliate ma amangboru. Marade be hamu. Marade. Salam sehat. Salam sehat. Situasina saonari on, masalah corona, raja nami. Mauliate ma di raja i, adong ma inganan di hamu. Jadi, i ma pangidoan nami raja nami, raja bolon. Di na sorang magodang pahompumu, beremu. Molo tung adong na laho pasahatonmuna tu beremuna raja nami, hulehon hami ma partingkian tu hamu raja i, raja siahaan. Boti ma. Jadi, mauliate ma di hamu raja ni pamoruon nami. Di las ni rohamuna tong do las roha nami. Di las ni roha nami, apala di manogot on, tangkas do didok sorang magodang tutu bere nami. Adat nami tutu amangboru, molo sorang bere niba, bere nami, tong do roha nami di na laho mambahen mangalean dengke sitiotio. Jadi ninna roha, naeng pasahaton nami ma tu hamu dohot tu bere nami na sorang magodang dengke sitiotio. Mauliate ma tulang. Partingkian tu hamu.